Abak, kami tahu bara luko nan abak rasu. Kami juga tahu bara penanggungan nan abak kau. Tapi haruskah dalam berpisah nan abak punya untuk menenangkan hati abak suram. Bak, tindaklah ibu abak jo kami nan ketek-ketek ko bak. Lihatlah bak, si bungsu yang kue belanju, nan kakak tua sedang para lu pengajar, dan si kakak si bungsu bak sedang perlu kasih sayang bak. Bak, lihatlah hama bak, lapannya memikir dari perangai kami sampai ke makan kami bak. Bak, kami tidak meminta bagai abak kayu bak, dan kami minta yo kasih sayang dari abak. Bak, pulang deh bak, kami rindu. Kamilah teragak dek bangi abak, dek ceramah abak. Bak, abak, janturian jua hati nangka kareh tu bak. Lah tania yo kami kini bak, lah hancur nak abak ko puasu pada makan bak.